Kadokave aphanta Karbi Rap Star ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli men Diphu City Rap Christian Teron, kadokave ta chinilo. Nanglitum aphan isi birta keme, Karbi Rap Star Season 3 abang do-etlo, penang angbong amatsi Karbi Youth Festival lo, la-anchot ta kali, non birta keme dothulang, labangke Karbi Rap Star Season 4 abangke non online si padoponthupo. Non amatsi doponji, la July, August, September an lerok ta thek. Setame un putangte, August alongsi patangdetji, lasi kadokave aphanta pachini lahenlo. Kachepatedun bangphu bangphi atum aphan, kachepate nangji aron abangke, kechengsi abangke nanglitum avideo paklar dangnei, la non ason anerlo, longle chiklik ingnon, nanglitum mobile pensi kemelo, mobile pen achoklo. Lapen ke nanglitum box biponkok, lapu le recording achok, la non ason lapu arpan chiklik non. Lapen ke address tame, number 2 abangke address abangke, nanglitum ning hang address pen chingthang non, la rap style, athe music abangke, igrim ajasi music ke kebi pusi ning duk, ning ke-oi, ning kesiksak, ning kesedeng, lason a-type si laso music abang semarlo. Lasi nanglitum dress abangke, nangchoi cheheklun ajat tame, nangchoi do ajat tame, lapen ke ajat style tame, tame nanglitum la rap style pen le, pindeng kachingthang non, number 2 lo. Number 3 abangke, nanglitum methang lyrics che-compose nangji, labangke originally labangso music pen arjunon, link description alongsi dolo. Laso music pen nanglitum langra lapen tok pame le nanglitum dun non. Lapen, anke number 4. Number 4 abangke nanglitum, lun ijirveji, laso alun pensi nanglitum share ta share longlo, ko-an ma kachepa-fame theklo labangke. Athe nelitum ahin pen ke ingsai selo. Rat atum si nangsaipo, rat atum nangsai abangke likes do-opo, lapen views do nangpo, lapen ke comments along ke rat atum si kechok kechokche ta nangthanpo, labangke nanglitum ning chepa-oi nangnelo. Lasi la rat atum nangparuhurji aphan ke comments along parju mesenji aphan abang nanglitum tok pame non, lun non, lahenlo. Un pote langlepin le lun non kadokave ta. Un-e chet pote chindetlo, setame lapu langding ane chelon le chaji, lasi nanglitum munthi pon non, non July chiklo pensi chenglo lake. Un pote pini mate nangsen phit ta choklo. Lasi pachinilo. Lapen ke, prize kepiji abangke winner aphansi pichoji. Lapen runners up atum dopo he, setame latum aphan tangka longdetlo. Winner atum chotpo. Runners up atum kelong ke mo offline kebi ahut, Karbi Youth Festival ahut ke season 5 dopo. Lasi non season 5 le le aphrang. Lahenlo chepate nangji aron abangke. Lapen ke, isi dothulang a-point, nanglitum aphan, Karbi alam pen nangji, akarjuno abang jokpon nangne, lapen English kaprek kaprek Hindi lahai ta jokpon nangnelo, Assamese ta, Karbi alam pachethang pano pusi nanglitum Karbi alam pen un-an toknon, lapen nanglitum ahin pen le rhyme ketok noi, rhyming, punchline, bars lahai pipine ma kejok noi lahai abang nanglitum ahin pen le, chimunthi pon non. Lahenlo, lapen ke kaprek kaprek asai don setame nanglitum le bor-i pon non, lapen ke video ke la WhatsApp number along nanglo ingnon. Lapen ke, nelitum upload po. Lapen nanglitum la video nangpilo pulo tangte post po, lasi komat ma nang-post dak aling lo ke. Isi a-date piji he, deadline piji, lasi laso deadline le le aphrang nanglitum un pen nangpidam non. A-date abang non mane toktelo, setame pini pen starting lo. Music ke dak description along dolo, la Karbi Rap Star YouTube channel along dolo. Lahenlo, lasi kadokave chepatedunji bangphu bangphi atum setame pachinilo, kardom.